Boni, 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 Nelson di kel jetu sta li ku nhos, Ave Maria, mosinhu, mas un bes. Mosinhu, ka nhos atxa, mosinhu, tudu nha vídiu ki N ta fase, N ka ta paga pamodi nada ta bai pa YouTube, ok? Pa tudu algen sabe, tudu nha vídiu ki N ta fase, e ta kaba ta ser pagadu menus ki un óra, dos óra ta bai pa YouTube. Ta ben entra, si nhos krê ba djobe, nhos ta djobe na verdadi pa fla. Mosinhu, Deus fase bunitu, bazofu, feiu, bunitu, masu, runhu, dodu, prontu i Deus fase tudu di un poku. Riku, pobri, mintirozu i rabentador di Zé Kadiabu, ka rabentador, dador di pa tras, ka dador di pa tras, i lésbika, Tudu sta na mundu i ningen ka ten kulpa si bo é bandidu, si bo é dodu, si bo é matador, ningen ka ten kulpa. Kada algen ta nase di si manera. Pur isu ki N ta fla mosinhu, ningen ka ta fla e kada algen ta nase ku si don na mundu. Mosinhu, ten algen bon na mundu, ten algen runhu na mundu. Ten masu, ten runhu. Ten Deus, ten Satanás. Ten mudjer, ten ómi, ten limária. Tudu ten na mundu. Ten karu bunitu, karu feiu, karu di, di, di un monti dinheru, karu baratu. Nton, ten dodu, ten prontu. Ten algen ki, ki si trabadju é furta. Ten undi nha patron sta? Bon, sta li na Lorenci Vaga. Sta li Lorenci Vaga, li sin. Tudu na mundu ten. Ten omi ki ta mata si fidju. Ten algen ki ta mata si kabesa. Ten algen dodu fora kabesa. Ten algen ki ta mata si mudjer. Ten algen ki ta mata katxor. Tudu na mundu ten. Ma kulpa go ningen ka ten. Ningen ka ten kulpa. Pamodi ta fla-nu si mudjer mudjer kori ku el di kasa. El fla E fasedu korda. Ta e fla-nu, Sugunda-fera ka ta ba trabadju pamodi so tranka i bira na kadera, koredu ku di trabadju. E fla ma fasedu korda. Bonzinhu, korda pasa mai! Korda pasa mai! Makaku beju, makaku beju, ka puru vista ben di Kau Verdi, e fla ma e fasedu korda. Tudu kusa é korda. Nada, bo gosi bu ka pode duense, bu ka pode pari fidju, bu ka pode dadu na rostu, bu ka pode perde mudjer, bu ka pode pudu kornu, pamodi é kasa korda. Mosinhu, na mundu, danti tenpu Jezu Kristu, tinha ladron, tinha feiu, tinha bunitu, tinha dodu, tinha prontu. Tinha tudu kusa tinha. Pamodi ki gosi ka ten mas? Gosi dja tudu kusa na Kabu Verdianu é kasa korda. Mosinhu, nton tudu ki kusa ki governu di Kabu Verdi ta fasi la nton é kasa korda tanbe? N oia un vídiu di kel mos, N gosta di si múzika, ki txoma Lizito Rocha, ki kanta. Si bu abri bu porton, N ta mete, N ta mete nha karu la dentu. Ah, Somada. Tudu di trabadju ki el ta trabadja, el ten ki ta paga, el ten ki tra stadu moku. Gosi ata Kau Verdi ta fika sima skravu. Gosi di nsin, genti ki inprezariu na Kau Verdi ta kaba. Ta kaba. Li na Europa bu ta ten inpreza, stadu ta djudau. Na Kau Verdi es ta toma tudu. Mo fla mi, pur anu ta paga setusentus kontu. Mosinhu, mosinhu, ano, anos, si Dios ka matanu kes governu kuruptu ki nu tene dintu Kau Verdi la nsin, Kau Verdi ta kaba. Ma mi nka ta fla pa Dios matas, pamodi Kabu Verdi, kabu ki sta, ki sta diabu metedu na medu, e kuza di CVMA. É kusta di festival, é kusta di genti di kanpanha, genti di partidus, kes genti más grandi. Kes la si ka Dios ka toma pa tra di mundu, Kau Verdi ta kaba. Genti di di kes genti grandi di genti di di partidu, kes genti la ke sta na poder, es ta fai ta kontise. Pamodi Kau Verdi, Kau Verdi timenti bu ka mata bu ka ta kadia. Kau Verdi, bu ta baza mudjer ku faku ka ta kadia, bu ta viola ka ta kadia, bu ta furta ka ta kadia. Nau, so si u mexe ku se familia. Kabu Verdi, na Kabu Verdi, através di dinheru es ta da kadera. Patron grandi, mi ta fla nhos. Mosinhu, ten kusa ku ta entra Kau Verdi é burgonha. Dadu oportunidadi pa kauverdianu ben pa Europa, es panha, subi tudu kusa. Ma Kau Verdi é si, é si propi. É so txuba txobe es agua kumesa da, es pui nomi kumida dja. Pamo kauverdianu bu ka podi tene un pon ku un padas pamo bu ta pui nomi. Ma kes genti, gentis di CVMA es é un lixu ki sta la. N ta konta nho verdadi. Nhos é un lixu propi. Genti di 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 tanbe di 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 é kes mesmu ki ta kume. É kes mesmu ki sta na Gamboa ki ta kume. Es ta panha un dos es ta pui. Es ka ta da oportunidadi na ninhun joven ki sta ta kumesa labanta ku si talentus. É kes mesmu artista ki sta na top ki ta kanta pa tudu kobon ku ladera ki ka tene ki ka ten faita show é kela ki es ta pui. Ami N ta atxa mininu ku ten ki da kumida di pikinoti. Un monti artista dentu Kau Verdi so bunitu es ka ta pui na CVMA. Ta panha artista di Europa ki sta xeiu dinheru. Xeiu Zequinha ta paga paga passagem 100 conto paga 300 conto sta Fladu pa da oportunidade jovens não pa fitxa porta jovens ami nta odja alguém dintu somada ta canta menos ki um menos ki um mês tene meio milhão ka ta pui na cvma ta panhadu alguém di Europa ta pui na cvma ami cvma ami cvma não ami ami kuse ki ka ta fasi na Gamboa. Kes genti ki sta dintu di Gamboa la, ami N ka sabe, ma so ki es ta pensa ma komu munta gen ta pensa ma kes sta na poder, ma kes sta ta manda, ma es ka ta more, ma es ki é patron. Mosinhu, fladu Dios fla pu mon djudau. Ami N ta atxa, ami N ta oia oportunidadi di txeu jovens dintu Kau Verdi sabe da oportunidadi. É ke mesmu artista ki sta na Santiagu pa festival ki ta bai na Tarrafal, Na Santiago pa inferno é ken mesmo ta sta na Gamboa. Kes otu, kes otu ka ta pudu. Ka ta pudu. Ka ta pudu. Ami dan dor go, nda konta di tudu ki sta la. Dan dor di panki pamodi sta fa, panki ta muda la somada, panki ta kanta, e, ta kanta não, sta na boka di mundu, e fasi música, e ku prego, prego sta la. Nhos ka ta pui pamodi, e, pamodi Kabuverdianu ka gosta di oia algen ta ba pa frenti. Kabuverdianu é la undi ki sta, é la ki ta stufa. Kauverdianu, kel ki ka tene, ka ta xa pa tene. Ma dia ki nhos ta more tanbe, mi N ta fla, Nhordes, sera ki bu ta skese di di bu di bus povu? É so kel algen ki ta fase ki ta fase kel otu diferensa, so algen runhu ki sta na mundu. Nton é munti algen na mundu, masu dretu, suguru, so ta more, ta panha asidenti. Nton é diabus, diabu, satanas ki ta fase so merda, ka ta ka ta Mosinhu, bu ta odja, bu ta oia na CVMA, bu ta oia diferensa. Artista di momentu ka ta pudu la. Na Gamboa ka ta pudu algen di si zona na Gamboa. Ami N ta atxa ma ki ten Gamboa di Santiagu, nhos ta reuni nhos kantor di Santiagu, nhos ta pula tanbe pa fla nau, nu ten nos povu Santiagu. Aki ten, aki ten festa Santa Katarina, nhos pode, nhos pode tanbe di Santa Katarina. Abo bu ta oia nhu Santiagu, ka ten nun artista di Santiagu la. Ta panha artista la di praia, la di Somada, la. Mosinhu, algen ta kume la di si kasa. Mosinhu, ami ka konta nun artista. Abo tu é artista dintu Somada ka ta pudu na festival. Ka ta pudu na festival, ka ta pudu. Sima ki es ta sima kes omi ki ta pari ka ta da kumida. É kela mosinhu. Ami N ta atxa ma su tene abo artista dintu Somada, dintu Somada, mi N ta atxa ma e ten direitu di ba di nhos pui na palku. Mi N ta atxa. Ma un kusa, e mesmu artista ki ta sta tudu anu na festival e ke mesmu ki ta sta la. Se es troka 3, es troka txeu. Abo kes otu artista go? Mosinhu ten un monti kantoris, kantoris ki ta kanta sabi, kantoris, ten kantoris ki menu ki un Un menu ki u dos simana e tinha un milhon i tal, ma pamo ka ta puru na festival? Ami ta dan grasa di kes jenti satanás la, ami n ka ami n ka sabi se sa ta pagadu pamodi modi ki mesmu artista ki ta sta na festival na praia, ki ta sta na somada, ki ta na trafal, ki ta na engenhu, ta sta pa tudu kau, pamodi go? Pamodi tanbe ki nhos ka ta da oportunidadi di kel artista tanbe ki sta mas baxu? Pamodi ka ta da oportunidadi? Ami n ta atxa tristi, mosinhu, ten argen. Ki sta ta kanta ma es ka ta odja mi nka sabe si es ten raiba o es ta pagadu o kuse nka sabe mosinhu kabuverdianu ka ta pega kunpanheru na mo no nu pega kunpanheru na mo pamodi mosinhu e si ki bu ta odja un monti artista ta more e pa bai interadu. Pa bu ka ta ten dinheru pamodi so runhesa. Mosinhu, ami N gosta di artista kabuverdianu, N gosta di si N ten poder propi, mosinhu, N ta djuda tudu mundu. Ma N ta oia diferensa na CFMA, N ta oia diferensa na festival, i N ta oia diferensa tanbe na kes, na, Ave Maria, mosinhu, kusa ki sa ta toma ataka, mosinhu, N obi fladu ma inprezáriu dintu Kabu Verdi sa ta debe. Mozinho, empresário dentro do Cabo Verde, se bu ta ganha 1000 conto pa mês, 800 conto tem que ta das. Mozinho, mozinho, nós não para. Mim tá dentro da Europa ali sim, empresário estado ta ajudau ku bu negócio pa pa divulga país. Mozinho, N oia, N oia vídeo ki mandadu, N oia vídeo ki N oia. Mosinhu, monti empresário di Cabo Verde sa ta afronta mosinhu. Modi ki bo bu ta tene un empresa, bu ta fase 200 kontu di kompra, pa bu ganha 200 kontu, bo ta paga 300 kontu di impostu. Mosinhu, kuse ke ta kontise na nos tera, mosinhu? Mosinhu ta kola, nho ta konta nho verdadi. Ami N ka sabe ma, mosinhu, mundu ka sta mutu sabi, nau. Mosinhu, na Cabo Verde tudu kusa. Ke kusa ke pa djuda povu, ke kusa ke pa bon, pa talentus, pa trabadju, pa kel-li ka ta da sertu. Djo, na CVMA é gera. É gera na CVMA. Kada algen ta nase ten si meresimentu. Ma, mosinhu, kabuverdianu, bu ta merese, bu ka ta dadu. I kabuverdianu sa ta tomadu di ses. Mosinhu, un é ke mora Santiagu, Lizito ta ta fase un vídiu, da-m pena propi pamodi modi ki un algen ta paga un inpostu 600 kontu Pur anu, kantu ki bu ta ganha pur anu? Mosinhu, 600 kontu na Kabu Verdi po ta paga trabadjador. Mosinhu, kel-la so se bu ata koka kel kusa ku ata bende. N ta fla mu genti na Kabu Verdi, nos nu toma atenson pamodi Dios ta kansa ku nhos, nhos ta more. Dios ta kansa ku nhos, nhos ta more, nhos ta ataka, nhos ta more. É por isso, ma mi nta atxa na artista dintu Cabo Verde, mi n atxa ma es merece e alguns di artista ki sta la ki ten talento, es merece, es merece mas apoio na festival, na festival, na kusa, n ta fla, na e, na festival, n ta atxa ma debe pui, djo ta pui, abo nhu Santiago. Nhos kustuma obi Maika Monteiro ta kanta na Santiago? É di Santiago. Panki ka ta puru na, ka ta puru. Ten un monti artista ki N ka ta fla. Ten un monti artista ki ta kanta dretu ki ka ta puru na, na, na festival. Ta kanta sima ki es ka ta pui pa fitxadu porta. Mas nhos dexa di maldadi. Ami kes genti ki sta la dentu la nsin, mi N ta, ami N ka sabi, N ka ta Sô satanás, sô dimóni, sô dimónis, sô runhus, sô runhu, sô runhu. Bu ta oia artista ta kanta tempu interu ta bati milhon menu ki un menu ki un mes ta ba CVMA argen argen ku ku 50 mil ta ta ganha primeru lugar. Ami nka sabi kuse ki ta kontisi ntu Cabo Verde. Cabo Verde nka sabi si es ta pagadu pa es kusa Cabo Verde ka ka ta muda. Cabo Verde ka ta muda. Ma é di len ki dentu Kau Verdi omi ta ten dentu ka ta baza ku faka ta bai ta ba pulisia ta bai ta txiga ta kumi ta bebi ta torna pa kasa omi ta pega si fiu ta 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 viola ka ta kadia argen a ta argen Kau Verdi timenti ku ka mata ka ta kadia ago gosi dja es volta pa inprezariu pa es toma otru kusa paxenxa pa inprezariu dentu Kau Verdi nen si bu kre ba abri un kusa la sera la Kau Verdi ka ta Pamodi mi si N abri nha inpresa na Kau Verdi, ke nu ta mori go se krus. Gaju fla ku si karu ta tomadu si karu ki kunpra pamodi a ta paga inpostu a mas. Ka bu si nhos fla-m go, bu ta paga inpostu la Kau Verdi, bu ta paga, bu ta paga ami N oi algen la Kau Verdi ta trabadja ku kontratu ma di 16 anu ma panha asidenti fika na kadinhu rona. Pa resebe 6 kontu pa mes. Anhos, anhos Cabo Verde, ami kes presidente di olise, kes gente lixo la, nka sabe porque ki, ma guipado tambe é nhos povo, aki txema di campanha ke pa nhos casa, nhos toca diante, nhos cria cachor, nhos cria cachor, nhos cume, nhos cumpra pa cabelo, ah na tempo campanha nhos bazas tiro, eh, esse mi ki fla nhos. Nhos spera tempu kampanha ta txiga, nhos ranja bo kabeju, nhos baza-s tiru, nhos puka txeu nes, baza tiru na pe ki ka ta more. Ti mortal tiru na pe ka ta kadia. Bo Kau Verdi kadia kadia é fetu e so pa pobri. Kadia na Kau Verdi é ka fetu pa riku. Bo sta dodu? Mi nta ka ovi di gosi N podi txia rabenta nho pé N ben ka ta kadia N ten dinheru Dinheru goi nha furu Dinheru goi nha furu Ma mozinhu Nta nu bai nu ben ma Kau Verdi go Mozinhu N ta oia kantu ka mi N ta fasi nha vídius N ta resebi kada mensajen Ki ta dau medu te di fasi I kaba fla Kes genti grandi sa ta amiasa Mozinhu Karni algen ka ta kumedu Nunka ka xinti medu di algen ki ta amiasau E ta matau Dios ta ben E goi ten sufri na tera Bo ta ntende? Pamodi ami N tene tantu mensajen di algen ki manda-m pa N fase vídiu, má son mensajen tristi. Munti enprezáriu sta ta sufri dja ba falénsia. Ô algen ku enpreza ki ka bu ka bu ka nada bu ka ta ganha na bu enpreza. Pamodi stadu gosi nisin dja ka dja kre kre toma tudu kusa di algen. Algen dja fronta na mundu. Algen Kabu Verdi ta ami N ta kre tudu algen si larga enpresa di Kabu Verdi pamodi no no prizidenti é prizidenti más mufinu ki ten na mundu é no é no Primeru ministru ku prizidenti más zangadu. Es é so kume, bebe i toma di pobri. Má mi kulpadu ki N ta fla tanbê, Nhordes é kulpadu tanbê. A koi kes algen la ta fronta pobri koitadu bu ataka pa móre, pa móre pa sa di mundu. Nton, mi ki fla kes genti runhu, mau ki sa ta toma kusa di pobri, ta farunhesa, ta kel-la, pa Dios toma pa tra na mundu. Pa tra di mundu. Mosinhu, mosinhu, ten algen ki ta fronta ku algen ta fronta ku si ku si ku si pon di si fiju ta es ta tra di boka pa pega pa tra di mundu pa Dios pa ka ningen pa ka mata pa ataka noti pa mori pa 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 ataka pa mori pa sai di mundu kes genti runhu li nka sai pamodi algen ku empresa es ta toma tudu dinheru ta fitxa empresa ta toma tudu karu ku tene. Modi ki un algen na Kau Verdi ta paga un inpostu 600 kontu, 1000 kontu? Nho, kel-la é ka trósa. Kel-la é ka trósa ki Kau Verdi sta nel. Ami kes genti ka ta paga. Ami N krê pa Diós toma nhos, pa nho ba, pa nho ba infernu, pa nho sai di mundu. Ora, algen, ami N pasa meiu di Kau Verdi. Satanás pun na kanpanha pa 15 kontu kada nun tiston dan 500 meres pa es móre. Pa es morre pamo cabo verdianos um resto pa dinheiro es ta na cadera nos gente grande nos gente nos gentes pamodi ladron dentro cabo verde é nos gente grande é nos é nos gente de grande es ka se kenha nos gente grande es é só ladron Ma Dios ka ta mata-s. Dios ta mata es, es ka ta panha asidenti, es ka ta dodu, es ka ta ataka, es ka ta móre, ka ta nada. É sô pobri ki ta sô ta fla, Na Pontalau ia matadu três pesoa, la es é ka ta matadu. Pamodi nos, koitadu, Kabu Verdi, Kabu Verdi, justisa é pa koitadu. Si bo ka tene dinheru, abo bu sta na krus di kaminhu grandi. Ami é pa nu djunta. Tudu algen pa ba Mamadu pa pu kes genti José Maria Neve e genti tudu di partidu pa larga sima omi di presidenti di Portugal larga pa larga fladu presidenti di Portugal un korda ki fasedu fladu da larga postu pa fasedu Ulisses fladu Ulisses tambe é korderu ki ka tra pa sta e ki se kuse pa fasi korda pa pu Mamadu da koi na txon pa fasi korda pa larga poder pa larga poder Pa N ba toma poder pa N toma kontra el. Por. Nos nu ten so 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 kadera largu dentu Kabu Verdi, so kadera largu. É é é violador, é matador, é ladron, é mintirozu, é makumberu. Nos nu ka ten ningen na Kabu Verdi pa nu fla ki é bon algen. Fladu diabu nen igreja ka ta mas. Dentu Kabu Verdi fladu ningen ka ta igreja mas. Paxénxa na mundu, paxénxa na mundu, Nhor Deus. Deus é poderoso, Deus é grande, mundo é largo. Alguém dja afronta Cabo Verdiano, dja afronta. Eles está come só bom comida, nós Cabo Verdiano. Bom, olha, nós com empresa, já ficha, fala, nessa, me com empresa. Ele fala, últimos tempos, lisinha, foi hoje. El fla ta paga 1300 kontu ki bo ke dinheru ka ta bo bo ta bo ta paga impostu mas ki kel ki mas ki kel 50 por sentu so pa impostu kel na ki pais ki ten na ki pais ki ten na ki pais ki ten kel la bo Luxemburgo bu ta abri bu ta abri bu bu nogosiu bu ta djudadu bu ta djudadu ku bu nogosiu Kabuverdianu ta tomadu nogosiu pamodi ki es ka ta mori tanbe so so pobri ki ta mori. So pobri ki ta matadu, so pobri ki ta mata kabesa, so pobri ki ta dodu. Nton kes genti grandi, pamodi ki Dios ka ta pus dodu pa es sta di mundu tanbe? 13 kontu ta da 13 kontu. Bo kel-la ka trosa ki es ta da Cabo Verde. Pamodi es ka ta móre go. Pamodi es ka ta móre pa es sai di mundu. Kes genti grandi, kes genti, nos genti grandi la, es meste, es ka ta móre. Bo fla nen kel otu, kel Pedru Piri fla ka móre inda. 150 anu ka ta móre. Pamodi ki ka ta móre? Por, dja kume tenpu todo, dja ka ta mata. Dja sta bon di mundu. Abo ta tene primu, dja dja móre. Karu dja mata. I dja dodu, dja mata kabesa. Ago es, es ka ta móre, es ka ten duensa pa es. Pamodi nton morti nton é so pa nos pobri? É si ku ta munti empresário ta mata kabesa. 8 ora di trabadju pa ken resebe 15 kontu, pa kel 12, 13 kontu. Kel é ka trosa na mundu. Te kes ta more, ka ta more. Yo na inpudon. Ami N tene munti família ki ya more 22 anu, 30 anu, 40 anu. Pedro Pires ten 150 anu. Ka ta móre, ka ta móre José Maria Neves ka ta móre E Ulisses ka ta móre Pamodi morti di nos tudu pa el móre tanbe Por pa el móre moka pa ben pa entra nobu partidu Nhu da nhu purdon nhu torna purdon Algen ta abri si inpreza kansadu Gaju ben di di Europa manda si tudu sena di di li Ningen ka djuda e paga e ta paga si e paga tudu si dispaxu Dja bi kusta genti dja kobra mil i tal kontu pa paga un anu so di impostu. Ki kasa impostu ki atxa ka dja? Bo mo ku ta paga impostu ki bo paga barku, bu paga bu kompra li, bu paga barku, bu paga bu fasi bu kasa, bu fasi tudu, bu ten ki ta paga mil kontu. Abo kila ka trosa ki ten ka fetu. Mos ami ta fla mos no pidi praga, tudu algen no bai igreja no pidi paga pa es mori. Mos boka di algen e pekador. Boka di algen, nu ba tudu pa misa, ka nu ba pa xuxu nau, tudu pa misa, nho ka ta sufri, nho bai nho rasa, nho fla nho Deus pa es mori, pa es mori, kel pa es mori, pa es sai di mundu, pa es mori, nho purdua, nho torna purdua, pa es mori, pa es mori, N oja Lizito ta txora ku si karu ki kunpra, ku si trabadju, stadu ta ba toma ku pulisia. É si, é si ku ta ten morti. Algen ta mata kabesa. É tristi un algen ku si inpreza ta trabadja dintu di Europa kansadu, ta ten si 50 anu ta ba Kau Verdi pa ba abri si nogósiu, stadu ta toma moku. Pamodi ki Dios ka ta mata-s? Pa móre, pa sta di mundu, pa nhos móre. Tudu algen ki ten si inpreza ki ta sufri, nho bai igreja, nho rasa, nho, nho, nho reza pra pa es móre. Si nho rasa es ta móre, pa es móre. Pamodi algen dja fronta, mosinhu. É si ku tudu algen ta tene si inpreza, bri, ta dizanima, ta mata kabesa, ta mata algen. Pamodi dja bu perdi tudu. Kel-li ka trosa. Na un maré, El sai ku Satanás na kabésa. El sai ku dimóni na kabésa. Un karu, 500 kontu. Ta kunpra karu 1000 kontu, ta paga 500 kontu pa tra un karu. Pamodi bo gosi, kabuverdianu ta fitxa porta di nos. Munti algen dintu di Europa ku xansi di li manda si bon kusa pa abri npresa, bu ka ta abri. Ami la ku gana di abri un bar xixi la Kau Verdi, N ka ta abri. Bu ta abri, ta tudu dinheru ku ta ganha ta toma ku. Pamodi gosi nos nu sta eskravu, nhos sta na Kau Verdi, nhos sta eskravu. Purtuges xinti Xinti pa sta munti purtuges la Kau Verdi, N obi ta fladu munti poi la Kau Verdi, pidi pa dadu oportunidadi pa sai munti joven di Kau Verdi pamodi sta skravu di kabuverdianu, sta skravu di nos partidu. Kabuverdianu sta sta skravu, sta skravu. Kabuverdianu sta skravu di nos prizidentis, di nos di nos partidu, di nos genti grandi. Kabuverdianu sta skravu di di kabuverdianu. Kabuverdianu sta ta trabadja so Pa primeru ministru, pa gentis grandi di Kabu Verdi. Dja nhos ka sabe kuzê ki nha ta papia. Kabuverdianu sa ta fika skravu. Skravu, nu sta skravu, skravu dja volta. Ka ten trabadju pa pobri, ka ten justisa pa pobri, ka ten lei pa pa koitadu. Mas ten lei pa empresário trabalha pa es toma dinheiro. Chinês ta trabalha ka ta paga imposto. Ta kume, ta bebe, ta pari. Tene kasa, kasa mais grande ki tene de chinês de Cabo Verde. Mocinho, mais de 10 empresário ta mandam mensagem de fronta ki es fronta. Modi ku ta paga impostu si bu ta bu ta gasta 1000 kontu, bu ta ganha 1000 kontu, bu ten ki ta paga 800 kontu di impostu. Kabuverdianu sa ta fika un iskravu di propriu si pais. Purtuges da konta ma ma kabuverdianu sa ta sufri dintu Kabu Verdi, es da oportunidadi. Di grasa, mas es es ta kobra 50, 100, 200 kontu pa ses pobu pais ki dadu oportunidadi es ka ta djuda ses povu ku nada. Ami N ta fla nhos pamodi ki Deus ka ta mata-s. Un algen di kel-la, pa ke ki sta na mundu? Bu ta odja ta kes genti grandi la ka ta more, ka ta more. Satanás ka ta more. Algen ku inpreza ta paga dinheru mutu más txeu ki kel ki ta ganha. Modi ki un algen ta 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 abri si pista di buloku, ta fatura 1000 kontu pa mês, 1000 kontu, 1000 kontu pur anu, ta paga 600 kontu pur anu. Nhos pergunta-m si, kantu ku ta paga funsionáriu? Kantu ku ta paga konpu di karu? Kantu ku ta kume? Mosinhus ka ta reklama kel-la ma é un abuzu ki sta dentru di Europa. N ta blokiau gosi. Ami N abo, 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 anhos é kes tipu ki nhos ten nho rasa é so runhu. Sta un monti di nho kauverdianu ki é runhu. Abo e kusa N ta blokiau gosi. N ta mostrau gosi lis. Pamo anhos modi u ta oja algen ta luta pa si povu, pa midjora povu, ta ben diabu. Mosinha é tristi, mi ten kantu algen ki sta tene si loja kusa dja fitxa loja pamodi ta paga impostu mutu mas karu ki ke ku ta ganha. Pamodi kauverdianu ten un munti diabus, ten un diabu ki ben lisin. Mosinhu, algen ka podi abri bu impreza na Kabu Verdi pamodi ta paga impostu mutu mas ki ke ku ta ganha. Abo kila é kuse? Na Europa bu ta abri impreza bu ta djudadu. Stadu ta djudau abri impreza, ta djudau, ta dau 50 pur sentu pa djuda pa abri impreza. Bu ta bu ta abri empresa na Cabo Verde? N fla na uns tempu na Cabo Verde abri pa manda karu 500 kontu. Pamodi es pensa ma Cabo Verdeanu ta panha ta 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 ata ata di gigi plana ta panha dinheru. Si ki es ta pensa. Português oia kusa ki sa ta faze dentu Cabo Verde li, da oportunidadi, França da oportunidadi. Es ta fika es ku es ku es. Es ku es ki ta fika la Cabo Verde. Bu tem é munti maldadi dentro Cabo Verde, é munti maldadi dentro Cabo Verde, é muito, bu tem ka tem muito justiça, ka tem ka tem nada, bu ta oia pobre ta sufri, pobre ta sufri, ta sufri. Mesmo ta fla ta bem ta bem um diabo, sta mocinho cabo verdiano, modi bu ta bu ta fasi um vídeo pa alerta povo, ou ta fasi um vídeo pa papia verdade, ta bem diabos, ta bem ta atxa pa cabo verdiano, bu dja oia homi. Ki mata algen, algen ta fla ma el ten razan inda. Bu ta oja algen ki abaza mudjer di faka, ta ben algen ki ta fla ma el ten razan. Pamodi kauverdianu sta diabu riba mundu. Si bu kre sabe u kre konxe kabuverdianu, bu kre konxe diabu, bu kumesa ta fase video. Kumesa ta fase video, kumesa ta papia verdadi, bu ta oja ta ben diabus. Na kes ténpu ki staba kel ómi riba di kumida ta matxika, ten algen ki fla ma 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 ten rezan, ma ten rezan. Ma mosinhu, bu ta oia o dimóni ta ben di riba mundu pa tudu un Diabu sta riba mundu, sta sta mosinhu. Ami N ta fla mosinhu, gósi algen ka ta ba misa más, gósi algen ka ta reza más, gósi algen ka ta pensa na Deus más, gósi Deus algen ka ta pensa, algen é ka nporta matau pa e subi na vida. Bu ta intende? Ningen ka ta pensa ma e ta móre manhan, ningen ka ta pensa ma e ten fidju, ningen ka ta pensa ma e pode sufri. Tudu algen ka ta pensa so na sin biku, ta pensa so na subi. Mosinhu, nunka ka bu tra pon di boka di ningen pa bu pui na bu boka pa bu subi pa kel ki la nau. Bu ta oia mesmu na Europa dos amigu na trabadju i un ta faze intriga pa tradu kel otu trabadju so pa ka ten nada. Kel é nos povu. Kel é nos povu kabuverdianu. Bo ka ta pensa ma kel algen ten fidju pa da kumida, ten renda pa paga, ten fatura pa paga. Nos nu gosta di oia nos kunpanheru ta txora. Verdadi é pa fla. Nton, verdadi é pa fla, é ka tudu kusa ki nu ta pensa ki nu ta fla, mosi. A ku toi algen ta papia un xis verdadi, kontrola bu mensajen. Bo ta intende? A ki u toi algen ta, ta, u toi algen, mosinhu, si bo bu ka tene poden, ka bu toma di meu. Ka toma di meu. Bo, nho ka ta, algen dintu Kabu Verdi ta resebe 13 kontu, 13 kontu, kumida, Bu ta kunpra un saku di aros, kuatu kontu. Un kaxu galinha, un kaxa di galinha, kuatu kontu, oitu kontu. A ku paga renda, abo dja sabon bu bati trus. Kailu galinha ku kusa, un, nho pe, nho ka, ami ka sabor ki ki Kau Verdi. Salariu ka ta subi, ma impostu ta subi. Salariu ka ta subi. Oli ku no maré oli subi ki fladu oli sta mas karu ki un kilu di oru, un litru di oli. Kabuverdianu é so runhu. É 400 kontu. Mosinhu, dja N bai pa un vó dja pega. N sa ba kume karni. N te boi sa karni, sa kume. Nho fika dretu.